Halleluiah. Lungdam hang ei le. Halleluiah. Nuam i sa hiang huai. Teci pangte ka lungdam mahmah kician thei. I gen sung tenga a lai ngek khat pen hong kheukhia lian in ah ka lungdam mahmah ei. Topan a teci panna bangin amah le a innkuan sungah Topan kipsak in ah nuntakpih in ah a gahte atsak ta hen. Halleluiah. Mihing i cih pen en mihing thu i sin kha kei a hi ven. Leitungin mihing thu a na sin ahi ve. Lui a ciang cin mihing thu a kinak sin mahmah hi na. Gupna thu i gente zong mihing thu nakpi taka mawhna thu sang mihing thu kilim gen zaw. Mihing thu dena hi a na a cih dana i kikhial, khial ni cih lam hi lo in ah, lei-ah i nuntak laiteng pen mihing pen tua sungah a om hi na. Hankhuk sung i tun dong hi in, hankhuk sung i tun ciang pen a gei song ka sak le na hi lo lai hi. Pawlkhatte bang ka sih le ka ta vaikhak lai ding ci mawk hi ve. Lungkim nai lo lai. A sih khit takte sia sawm veve lai hi zen ai ve ai na. Tua hi cianga mihing tuate sungah a om pen singlamteh hanga tuni-in ah eite nakpi nuamna thu hangin ah diktanna hong ngahsak hi cih thu ai ve tutung i lim gen pen maw. Halleluiah. Ei a kikhel hi lo in ah Pasian in mawh hong cipa mah in dik ci kik in aman amah a laih ngiat hi mawk ai ve. Amen. Tuate tuni suna i ci diam cing sun hi zaw ai tu suna i gen in ah, Eden huan mawhna a kici mi khempeuh mawh ciatah hong cih ngeinguai i bawl ahi lo, i pianpih ai na, i suah ma nangawna mawh khin cih zen mawhna miaimuaipi hamsiatna pen singlamteh in ah ei bek hi lo, ei Khristian bek hi lo, leitunga mi a kici khempeuh Jesu Khazih singlamteh in ah tua hangin Eden huan mawhna panin ah hong tankhia a. Halleluiah. A yang amau Jesu Honpa le Topan sang lo mawk uh ahih manin ah nuntak tawntungna ngah lo uh hi cih thu tua hi a, tuate hamsiatna panin dena i teci panna mah bangin ah hamsiatna panin ah Topan tuni-in thupha Eva kiang bangah nausuah gimna na thuak ding hi a cih pen Timote masa 2:15 ah laih mawk ai ve. Numei in hoihtak zui lo tua numeite in maw upna tawh la ding. Numei in cu le upna siangtho a neih nak le nausuah gimna sihpih lo ding hi. Singlamteh pana tua nausuah gimna sihpih ding, gimpih ding cih pen singlamteh in tuni-in ah hong laih ngiat. Eden huana pen singlamteh in a laih ngiat ngiat hi mawk ai ve guai. Tampi tak hong laihkhia khansih khanggui pana khansau khanggui hi ngiat hi mawk ai ve. Halleluiah. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ciatciat ni le. A tel loten lungdam bawl bawl in ah tua vai na gengen uh a ci kha ding. Lungdam bawl sermon hi zaw i la zong samsiatna beisak ding ci maw in maw. Eden huana samsiatna khempeuh Galati panin ah sing tunga a kikhai peuhmah Pasian samsiat mi hi. Jesu in ei tang ding samsiatna thuak khin ta i manin tuni-in ei pen a cidam ka hi hi, a gualzo ka hi hi, Pasian ta ka hi hi, thupha ngah ka hi hi, pulak lak ding maw, tuni bek hi lo, na paina khempeuh ah nisim a thawh siala pen tua pulak ngiat ding hi den hang ei guai. Amen. Pasian it ka hi hi, Pasian kei hong it mahmah hi, hi den le lai ve tua bek nei den ding, a dang nei lo ding hi mai ziau. Amen. Hong ziau, Pasian in kei hong it pen hi, thupha ngah ka hi hi, a cidam ka hi hi, a gualzo ka hi hi, kei a dia sia gel ngei lo hi. Tua bekbek nei den ngiat ding. Tua le mailam thu zong theih khol nop kul se lo le lai ve. Pasian phatphat ding hi le na teng piangpiang ding hi ziau le lai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Tua hi na, tua a piangthak, tua a sang a piangthak nang le keite pen i lungdam bawl sermon tawh tha kipen leuleu ni na. Mate lian 1 a neu 23. Nungak khat gai-in tapa khat nei dinga ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Emmanuel a khiatna in cu le kei tawh Pasian omkhawm hi. Halleluiah. Emmanuel khiatna in cu Ka innkuan tawh Topa omkhawm hi. Emmanuel khiatna in i pawlpi sungah Topa hong om hi. Zui lai, Emmanuel a khiatna in. Khut lam vo, Emmanuel a khiatna in. Keimah ka hi hi. Emmanuel a khiatna nang hi lel nai ve. Halleluiah. Bang hang nang ci kai ta, nang tawh Topa omkhawm hi ven. Amen. Halleluiah. Tua hi ciangah Emmanuel a khiatna Lai Siangtho hong sim lai ning ei. Samuel nihna a lian 5, a neu 10. David lian semsem hi. Bang hang hiam cihleh vanglian Pasian Topa in amah Emmanuel hi. Amah ompih hi ci mawk ai ve. David mun tengah nang min ding ai ve. A David bel a si khin hi maw. David lian semsem a. Aina, kei bang ka leh Thang Khan Thawn lian semsem a. Nang zong nang min ding a. Nang a dia la ding. Lai Siangtho pen ei a dia la ding. Mi a ding a la lo ding. Ei a dia la ding. Amen. Ai zong a David min lo phot ding. Ziu le David lian semsem hi. Bang hang hiam cihleh vanglian Pasian in amah Emmanuel hi. Amah ompih hi. Roma lian 8, a neu 31. Hih bangteng i cih khit ciangin bang gen ding nei nawn i hi hiam? Pasian in eite hong Emmanuel peuh leh kua eite langah pang zo ding ahi hiam? Topa ei lamah ei tawh hong Emmanuel hong om peuh leh kua eite langah pang zo ding hiam? Mi nang lam hong pan loh ding lau kenla, Pasian nang lam hong pan loh ding lau photphot lecin, Pasian nang tawh hong om peuhpeuh leh nate hong piang lel ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh na kipsak ciahciah vua le guai. Topan minthanna tang ta hen. Emmanuel a khiatna cih tuninah i tapidaw nuntak nadinginah Pasian tawh i omkhopna hanga gualzawhna 2024 bek hi loin 25 ah tua tawh a gualzo to dinginah tunin Emmanuel a khiatna thu a kammal tha la khawm dih hang ei. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Pasian koi a om hiam cih thu hi pua tai ve, thulu ding pen. Pasian koi lai a om hiam cih pen Israel mite inah Pasian pen mun khempeuh ah koih lo uh ai ve. Mun khempeuh ah koih lo inah koi ah koih uh hiam cihleh Israel leitang bekah Pasian koih uh ai ve. Pasian a koihna masa uh pen maw, leitang dangah Pasian om lo cih amau upna ngiat. Tua hi cianga Babylon ah a saltan uh tak cianga Late 137 sim lehang, Babylon khuatagun ah i tusuka i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin ci ai ve. Amau Babylon ah kum 70 saltang ahih cianga tua lai-ah amau Topa la gamdang ah bang cisak ding i hi hiam? A hang bang Babylon pana Topa kici thei lo cia amau a um ngiatte uh. Babylon tangvalten na late hong sa un, na guitar-te hong tum un cih taleh Topa la gamdang ah bang cisak ding, hong tom gen ning, leitang dang pan Topa kici thei lo hi se ai ve. Tua cianga Naaman galkap bupa a phakna pan dam hi ven maw? Elisa kiang lapgip bang ngen ai ta, Israel leitang sakol van dim khat hong puasak in ci leh lah lai zang ai ve. Tua leitang bang ding, Syria gam ka tun ciangin na Pasian ka bia nuam hi ci tektek a Lai Siangtho in. A bang dia Syria leitang tungah Israel leitang sung phei dingin tua tungah kahto dingin Topa ci ding hi zen ai ve. Mun dangah pat, mun leitang dang pan Pasian min kilo thei lo hi ngiat zen. Tua ciangah Jeremiah 29 a patna pan sim leu inn hon pawi cianga inn ap thak hoi om ci ai sim pahpah. Inn lam unla a sungah teng un, huan bawl unla na cinte un na un, mopi unla mo kha un ci kei ven maw? Bang hanga kamsangpan Babylon a saltangte kiang inn lam unla a sungah teng un ci kei hiam cih leh amau Babylon ah Pasian om lo cih um ngiat, tua hi cianga kikhual loin inn lam ngam lo. Huan bawl ngam lo, lo kho ngam lo. Zi mo la ngam lo, mopi ngam lo, mo kha ngam lo. A hang bang, amau Babylon ah Pasian om lo ahih ciang, kikhual lo ahih cianga Jeremiah 23 a neu 23 ah Pasian in kamsangpa tungtawnah kei pen mun khempeuh a om Pasian ka hi aw. Ci ahi ve. Tua tua na na hi lai ve. Tua hi ciangah kamsangte tungtawna mun khempeuh a om hi. Babylon ah zong om ing. Israel ah zong om ing. Kei pen mun khempeuh a om hing ci. Ka gennopna Israel mite in pen mun khempeuh ah Pasian koih lo hi. Israel leitang bek ah Pasian koih hi. Khat. Tua pana neu seksuk uh inah Jerusalem bek ah Pasian koih leuleu uh ahi. Tua hangah Daniel in Jerusalem lam ngai-in ni khatin thum vei thu ngen hi ci ahi ve. Ahi na le. Amau Babylon a saltang ahi ciangah Jerusalem lam nga a thu ngen uh ahi ve. Tun Kawl Zangkong khawng bang a golte i paite thei ding. Laika khawng tuang lehang amau zong Kawlte ei dan mah a piangthak zaw deuh mah na om ahi ve amau biakna. Tua city khawng i tuah vat takte hong hi ci kun vat uh, hong hi ci kun vat uh, mumun mahmah kai ve. Amau tua a city lam nga kun hamtang uh ahi ve. Tua mah banga Daniel in zong thu a nget cianga tua hun lai-ah Jerusalem lam nga thu a ngen ahi ve. Jerusalem bekah Pasian koih hi leuleu. Tua khit teh neu seksuk uh inah koi ah Pasian koih leuleu hiam cih leh Habakuk a lian 2 a neu 20 ah Topa a biakinn siangtho sungah om hi, mi khempeuh dai dide in om ta hen ci ahi ve. A lam nuam lote pawl in tua a taw a git pahpah uh hi na. Dai dide om nang cin tua tong vik phei pahpah uh. Ko zong la dawm tuan lo, a dai bebek kha dan hi kei. Jesu omna peuhmah gamlumna tawh kidim hi. Aina, tua tawh khinsuk leuleu zo lo uh ahi ve, a gen i kam cidam zaw i cianga. Jesu omna peuhmah Hosianna, Hosianna cih khawng mun le mate Lai Siangtho sungah. Pentecost te khawng Kha Siangtho kibua. Kha Siangtho kibuakna peuhmah bang ci ai ta, gamlum het that, so het that ai ve. Tua hi cianga pawlpi khat peuhpeuh en dih geh dingin hih pawlpite pen tu khinkhian uh inah, lususu in, dai khinkhian uh in, khut zong beng lo uh inah, a hang Kha Siangtho tawh a kidim mahmah cih bang om ngei lo. A nei ngiat lote man. Mi khempeuh dai dide in om ta hen, bang hang biakinn sungah Pasian om hi ci-a amau a um ngiat ahih cianga Topa Jesu hun dong Jerusalem biakinn kisak theihpih ngiat uh ahi ve. Tua hanga Stephen a denna bang uh Sawltak a lian 7:48 pan simsuk lecin Pasian vantung a tokhom hi a, leitung a khengakna hi. Aina, no Pasian biakinn ding koi a lam zo ding, kuan engineer sem thei ding hiam, a kantalaih ding kua hiam, a lettama ding. Vantung a tokhom hi a, leitung a khengakna, Pasian biakinn ding nak liat lo ding ahih ciangin ah, mihingte lamsa biakinn sungah a tengsak kei un, na Jerusalem biakinn ah Pasian om lo hi a cih ciang lawmte hagawi in suang tumpi tawh a den luh hel uh tua hang ahi ve. Tua hi in ah amau pen Jerusalem biakinn ah Pasian om hi ci-a amau a om ahi ve. Tua Jerusalem biakinn veve lakah zana i gen hong tung ta. Biakinn sung veve lakah siangtho pen munah Pasian om hi cih thu amau um ahih ciangah, tua hanga tua hong suak ding pa naungek Jesu pen Emmanuel kici ta hi in ah, mun khempeuh a om a, nang tawh omkhawm hi, hi mawk a ve. Halleluiah. Halleluiah. Eite tawh hong omkhawm ngiat Kha Siangtho. Eite tawh hong omkhawm ngiat tua Jesu pahtawina khut beng ziahziah ni le guai. Halleluiah. Tua ahih ciangah ei tawh tunah teci panna hong om ta de ve. Kei Pasian tawh omkhawm ing, kei Jesu tawh Emmanuel ing cih pen ei teci panna hi mawk ahi ve. Ahi na leh, ahi hanga teci panna taktak pen Jesu tawh omkhawm hi cih mi hong pansakna pen Topan nang hong ompihna Emmanuel metmawhdaw a kisam ngiat tawh piangthakte gualzo ni cih tu sun a, tu zan ah a gen nuam ngiat hi ngei. Halleluiah. Amen. Gentehna in, hih biakinn siangtho ah Pasian om hi, Lai Siangtho tungtawn a cih bangah i biakinnte Pasian a om leh, ei biakinn ah Pasian a om pen ei pawl ahi lote in Pasian om ei hong cih leh mi hong teci panna pen kikipsak ahi ve. Ko biakinn ah Pasian om hi i cih pen ei pawlte cih ahih cianga ahi ding mah ei thangahna. Ahi na, ei pawl ahi kei lote in na biakinn uh bel kha gimna mah laiban bang kong et tak cianga tawh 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 ci kei in. Ahi na, Hihte in bang hih lunglung a le peuh hong kici pian a, hong kipiksan le bel hi. Siapan zan ni 4000 val in en ei ci lian hi ve. Emmanuel nam khat hi mawk ei ve tua zong pen. Khut beng ziazia sin mawk guai. Halleluiah. Amen. Ei le ei teci kipan cih bang om thei lo ai ve. Tua ciangah Jerusalem biakinn bang nungzuite in Topa Jesu kiangah, en ve Topa, ka biakinn uh na hoih mate ci-a va kisial uh ai ve. Zong hoih veve e. Suang khat tungah suang khat kiciang ci se ai ve tua Jerusalem biakinn pen. A khiatna i theihna, suang kikoih in tuate suang manpha, tuate suang, tuate suang manpha. Kum 40 le kum 6 kilam ai ve. Suang khitte suang manpha a dim a, suang manpha tawh kilam i ci mai dia. Zan tete ziahziah na hoih luai cianga nungzuite in en dih ve Topa ka biakinn uh. Ngan kizaih khawm dia. Hun nuam khat. Jerusalem tawh. A cih leh Topa Jesu in, mataw, hoih ngel ve, kua upat kum a na lam uh hia ci lo mawk a. Guta buluhna phualpi na suaksak uh hi ci mawk. Tua hi ciangah ko ngen nung bang hawh leu cin biakinn thum kimai ngat ling leng se kai ve ua. Hih lamah ei Tuiphumte Baptist Church te pawl hi na. Hih lai-ah BC ka cihte pawl uh hong pai, hih lai-ah TBC te. Biakinn thum kimai ngat ling leng takpi kai ve ua. A mi ka kithuh tuah khol lo hangah ka biakinn uh ki-um ling leng. Tua biakinn suang thu thum a ki-um lakah a kikalah mehlei khat om ai ve. An kam kicingin zante mang ai ve. A neipa na khe lua. Pasian le Pasian kikalah meh kicing mang veve ci ai. A khiatna na theihna, Pasian nangawnin cing zo lo a ci ai. Pasian tada suai. Ko ei pawlte zong tun bel hi nawn sam kei, nang mawhsa kha leu cin. Nidanga khanlawhna tung lo ahih cianga keungeu ngau in meeting leng upate zong na kitawng thei ahih cianga tokhom khawng tawh na kideng thei ahih cianga. Tua cia pasa tingte peuhmah Lai Siangtho sang ong bek kideih nawn lo, tai ong ding. Kung fu siam ding. Banga amah tu kicing nawn lo, humpi sang kicing tai cianga. Ngelom tang ko. Ngingai cia kuankuan bel kiko sam kei nia. Tua in kitawng thei kai ciang ua, halleluiah cia ka dian langlang ua, ka lawmte biakinn dangte nong ko ziau la ve. No biakinn bel bangmah Kha Siangtho khawl kei na, boxing tupna hi hong cihsak ua. Na ban kuan hi hong cihsak. Ko zong dawm tuan lo, a gilo teng mah, ei pawl teng mah hi leng kai ca lu le pian teng mah hi na. Amau pen nel hiuhiau a kivik thei na muai cianga, no a bel king kuat cihsak kai ua. King pen i mai-a sa ding bel piatana lo. Sa ding ina kawn ding. Tua cianga i biakinnte pen hih lai-ah Jesu om hi, Emmanuel hi i cih leh ei pawlte i teci panna bel hoih teh napi in, mi in Emmanuel ei hong cih cianga Emmanuel a khiatna tua hong kizang thei ta hi ve. Halleluiah. Amen. Hih biakinn ka gengen hang ka gen nop taktak pen tun tung ta hiang. Korin masa lian 6 a neu 19 ah, note pen ci o. Note kul kei. Eite pen Kha Siangtho tenna biakinn i hi hi. Topa Jesu in biakinn a gen nak le ei buildingte peuhmah biakinn a gen ngei lo. Hih biakinnpi susia leucin ni thum sungin ka dingsak thei ding hi ci ai ve. Lawmte lupei lua, kum 40 le kum 6 kilam nang hih ni thum sungah nang koi cih mawk ding na hiam a cih takte a Lai Siangtho mah in a nuai a phisian suk. Biakinn a gen ciangin ama pumpi a gen ahi hi. Kei nong thau hang ni thum khit teh ka tho ding hi ci. Ama pumpi ngiat zong i Topan biakinn a gen. Paul in ah Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi ci lian. Tunin eite Kha Siangtho tenna biakinn hi ngiat ta hiang ei guai. Halleluiah. A Emmanuel ngiat hi ta. Halleluiah. Tua na Emmanuel na, Topa hong ompihna Emmanuel na pen tun ei pawl pen a tuam ngiat a mi nong muh teh teci min mu ngiat ding. Na kam tawh kul se lo in ah, aw, hihte pawl pen ci a, min na tung pan a Emmanuel a khiatna a mu ngiat ding in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Den a kong puaksak a Emmanuel a khiatna pen ei hi ta hi hang. Tua ciang a Peter zu in pen teci pang ngiat lo vai ve. Nial lai ve. Jesu pawl hi, halleluiah, ci se lo. Jesu pawl hi te ci, ken thei ngei lo. Hi lian. Nial zaw, en pang kei. A nialpa Jesu tawh kimuangmawh mahmah, ei a phangpang pawl mi nong muangmawh ngiat lo. Hei! Hei! Khatvei tawh te zong amen ci lel ding e. I sermon bel khaici tuh nam ding pawl hi khol kei. Hei! Khat hong paisa bel. Hi mah lo maw? Topa lo hausak ding hi te pawl hi lang tai ding ve. Emmanuel a khiatna pen Topa'n teci Jesu tawh mi nong pansak ding hi ci leng bel. Sitate pawl in hong tu le ahi ding. Halleluiah. I lungsim a suak bangmah i gen hi, guai kimawhsak kei ni. Tua ahih manin ah Peter in ah teci pansak nupite maw, tua teci a pansak nupite zong pen khami antan thungen phuaih hi lo. Jesu a lehhekte zi khawng, palikte zi khawng hi lel a, nak pianthak lo lua, hua kal a lomtangte khawng hi na, ei kiang bang hi leh. Na omdan pen Jesu pawl hi ve tawh ci leh, thei ngei lo, thei ngei lo ci. A nial kei leh, na omdan in kithei ci lai. Emmanuel te pen ci aw. Topa ompihte pen. A omdan. A paudan. A dandan. A dan khat a kithei ve. Jesu pawlte. Amen. A pawl lote zong bang ci. A dan mah kithei. Piangthakte pen guai. Vel ngah ngah kul lo hi ei. Piangthak a le piangthak lo a ci a khepi pan a en to. Tuat, tuat. Piangthak a le cia. Tuat ciai cuai a kul lo. I theih phat kei lo a thak lo na hi lel in ah. Piangthak peuhmah khamite theih zong hi lo. Kha mit tawh kul lo. Leitung mit mahmah Thang Khan Thawn mit tawh a kithei ngiat. Et khat hi lo. Et lang a kithei. Kha tawh kidim kul lo. Tua Jesu pawl ahi, Peter Jesu pawl hi a thei kua a. Palikte zi khawng hua, hua khawng a mohbawlte khawng hi lel lai, migilote zite khawng hi lel, piangthak lote hi lel lai. Ai nak guai. Jesu pawl hi te ci. Hi keng ci leuleu. Bang ci lai ai tak ka thangah mahmah na. Huan ah ci aw. Thu na nget. Hong mu ngei ing. Ei bawl bel Facebook ah hong mu ngei ing. Online tang teutau dente. Tua ciangah a kimuh ngeina pen Jesu pawl a kilunghihmawh, Jesu tawh a kimuanmawhna pen khatna a omdan a kithei, a paudan a kithei, a thungetna mun min muh hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni guai. Na kikhop lam mi nong mu ding hi. Amen. Na Lai Siangtho sim hong kithei ding hi. Halleluiah. Hei. Tua ngiat pen Topa ompihna hi mawk ai ve guai. I Topa minthanna tang ta hen. Tua ciangah Topan eite hong koppih peuh leh kua eite langah pang zo ding hiam cih kammal nang tung hong tung ding hi ta hi ve. Tua Lai Siangtho pen i hehsial a sim ding hi lo in ah. La khat tawh i kitot ciangah tua Facebook ah lot toh thapai ding hi lo in ah. Topa nang tawh hong om peuh leh ai na. Mi do nadinga Topa nang tawh hong om dinga hanciam ding hi lo in ah. A om a ompih Topa tawh kizom limlim lecin Topa tawh na kizopna tungtawna Emmanuel hong piangkhia dingin nang tungtawna mi in teci pang ding. Amen. Tua ngiat dingin ah, ABZCC te Topan hong ngaituam tel ngiat hi guai. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni leng guai. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Israel mite Egypt gam pan a pai lai-a Emmanuel pen Topa ompihna pen a kithei ngiat dinga Pasian in mi khat ompih sim cih bang om thei lo. Topan ompih khinkhian cih bang om thei lo. A ompihte a kilang ngiat ai ve. Hei! Hei! Sunin ah bangci, meilum, zanin meikhuam, mittang mahmah tawh kithei lela Topan Emmanuel ngian mawk ai ve guai. Halleluiah. Tua hi ciangah tunin Topan nang hong ompih ngiatna tawh Topa ompihna na ngah nak leh nang pauna zah sanga, nang hihna zah sanga mite in hong lau zaw ding hi ta. Tua Topa ompihna a ngah ngiat dingte i ve guai tun pen. Emmanuel a khiatna hi ngiat ai ve guai. Halleluiah. Halleluiah. Paul le Silas te Sawltak a lian 16, 25. Paul le Silas te koi a om ci ai ta guai? Thong sungah. Aina, thong kia, thong sungah nuam dia guai zenzen lai zang. Thong sung nuam peuhmah om ngei lo ai ve. Kei Aizawl ah bangzah kum hiam thei kiangin lawmte tawh van zuak guta bel hi sam kiangin thong va kia e. Bazar ah nai nengneng bang lo neng khawng zuak a, lusei nupi teng tawh kitu kei a, engmaw khawng ka kicih zakzak uh leh ka nung hong kibeng khutkhut in ka et leh palik lukhu sankhu ciang man pikpek a tawite na hi na. Hong khih ai ve. Pasal kiman pen kei a kipasalsak pawl hi in, pasal kiman pen sikhau tawh kikhih ding cih khawng pen ken tha ngah kai ve, pasal vai a sa hi. I pikhau tawh hong khih mawk ai ve. Angno dan. Hong nak simawh, nong mat ve lo sikhau tawh hong khih ding cih khawng kei pasal vai a sa hi. I pikhau tawh hong khin khakhatte ba cinglote nah tangkhau peuh tawh khih na. Hih ci a lian hi in ci, hih na thunget na ki-apna khan ci a lian uh hi na. Mi tua zah ta in teh cia a kikhum hi loin a ta ding a ta lo ding kisai lo, a mat zah a zah hong hen phei uh ai. Tua lai-ah pen hih cia sung hin a gei a dailen buk om pah in, a gei a kilum pah in, a na kine pah hi na. Zanpuante bang pen kum thumthum a kisawp lo ahih ciang gik lihlian, namsiate bang thau peuhmah hi na. I gei a lawmte daileng ziahziah, a music tuamtuam ging ziahziah, en hih lai-ah an ne ziahziah cih dan hi na. Thong peuhmah nuam ngiat lo. Ai a, sawltak Pawlte thong sungah bang ci ai ta guai, hong zui o, thu ngenin Pasian phatna la sa uh a. Halleluiah. Amen. Amau thongah a kiatte amau kia kia loin Emmanuel tawh kikhawm uh ahih manin thong sungah nuamsa hi mawk ai ve. Halleluiah. Topa tawh omkhopna taktak pen a munin sai lo hi. Mun tawh kisai lo hi. Topa ompihna a nuam hi mawk ai ve. Amen. Amen. Peter zu bang thong kia ai ven maw? Vantungmi in honkhia nuam, amah na ihmu in phawk lo hi lai ve. A liang ko lo. Ei bang hi leng nopmawh cia hi pian lai dai ve. A honkhia nuam pan vantungmi in lok kei a gei-ah galkap nih in a cing kongkhak gei khempeuh tawh a kikalh galkapte in a cing zihziah. Ei hi leng ciktek a suakta tam maw, hong kithat mai tam maw, ka nute bang cih ding ci kei ei lo. Khakham kia ding i lawmpa thong sungah khang ma mawk, a honkhia nuam pan a liangko a lok ngaihsun sin aw. Khang ma zawzen a thong sungah om khang pen amah Emmanuel tawh om mawk ahih ciangin nuamsa hi ei guai. Halleluiah. I tam i tawm, i dam i nat, a mun a nop le a nop lo kisai lo, Topa ompihna a nuam hi a kici nuam hi ei guai. Amen. Halleluiah. Lupna a nuam mahmah hi tan khat bangah, pi khat bangah aina lumsuk hi ve cin, kuaksuk dam zawzen a lupna teu nuam mahmah ve, lumsuk thau hanga a yang Topa nong ompih kei leh e aina hong neh kawh. Na kin phei phel pha lo a khawng pai hi ve. Aina tua hi ciangah lupna nuamah i om hang Emmanuel Topa tawh om kei leng hong neh kawh kici lela i kham lam bangah aina savun tung bangah lum lelin i kiheite bang puak pian liapliap zenah i khel bangah phek khap suak pian viate i kikhuatte bang namsia nih bang leng khelauh vialin khang mang e ngai se mang bang hau pian se. Hei! Hei! Ei, tua ciangah inn hoih mahmah tungto kei a ve, Kawllam khawngah inn hoih mahmah tungto kei a lupna khan uh om kei nuam kei a hangah amau keu thimthiam inah thei khang e, ka tapa omna thei khang e, ka tate koi lam pai hiam aw hi maw? a inn hoih mah, a lupna nuam mah, an nek nuam mah, a hiangah Emmanuel om lo ahih ciangah inn hoih sungah kikha dom thei hi mawk hi. Tuni-in Emmanuel a khiatna na inn sungah hong om ta hen. Emmanuel a khiatna i pawlpi ah hong om ngiat ta hen. Amen na piak bangin kip ta hen. Hei! Halleluiah! Ute naute, Emmanuel i cih pen a thu naupang hi lo hi. Emmanuel tawh na om nak leh an i nek bangbang hong lim ding. Amen. Hei, i silh peuhpeuh zong kilawm ding hi mawk ai ve. Puan tam man theithei kimawk dem kei vo. Topa in hong ompih kei leh milim bang ding, khapi tung kah ding bang lela ding. Milim suaih khialh bang ding. Puan pek thum man khawng om le khaisuk ziau, Topa in Emmanuel peuh leh, nu aw, koi a na lei a? A puan hi lo, amah a khaina na sai ai ve. Tun khiate mah a tam man lua hi lo ai ve. Amah a khaina na sai ai ve. Nang silh le telem lo te, pelek khai mah bang ke. Hei! Ya, palang a ya. Palang a ding bang a hi bang a puan tung silh tawh cing mai thei lai. Mang mang ya ya. Tua ciang a inn nuam kilam thei mah. A yang inn nuam sungah lungnopna pen sum tawh dollar tawh kingah ngiat lo. Tua ciang a Emmanuel sungah a om bek a ve guai. Amen. Tua ciang a i biakinn khawng mun dang khawng bang i khawm lam khawng a i gam lam khawng zong biakinn khawng zong nuam. Tuipi a kikat kei, sound system zong khawng zong nuam a hoih kei, a yang a Emmanuel kei peuh le tuate i beng a mai ai ve. Singtawng tat leng a nopna mun na om mawk ai ve. Emmanuel a kisam hi mawk ai ve. Topa minthanna tang ta hen. Khut bengin kipsak ziahziah vong guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang a i mel nangawnin zong thupha a ngah thei hi ai guai. Hei! Mosi Sinai mual tungah paito hi ven maw? Pasian tawh sun 40 le zan 40 kiho ci ai ve. Pasian tawh sun 40 le zan 40 kiho a, a meh ding alu a pua hi ki-at lo, KFC a pua hi ki-at lo, antang hi pah. Sun 40 le zan 40 Pasian tawh kiho pa pen Lai Siangtho hoih tak nen a cin, a ciahsukte a maivun tang hi ci. Vang nei hi lo, a tana tang phei. Hih mi ti dana tang phei ai. A lamdan dan. Amen. Amen. Bang hang tang ai ta, tanaha a nu hi lo. Aina. Pasian tawh sawt kiho lua. Hong zui vale, Lai Siangtho i sim ciangin Pasian in hong hopih a, thu ngenin la i sak ciangin en Pasian a hopih hi hi. Pasian tawh kihona a tam leh i nuntakna nosuak hing tuipai. Amen. Kizopna thupi a ve. Johan a lian 15 a neu 3 ah, no le kei lenggui hi, no a hiang na hi uh hi. Kei tawh nong kizop nak uh leh, kei tawh nong Emmanuel nak uh leh a ci ai pah ve. Amen. Nong kizop nak uh leh gah liahliah ding, na piangpiang ding a ci ai ve guai. I Khristian nuntak nading tua hi ai guai. Tun ko hong hilh ten zong ken hilhkhial a ci a, ken gengen ta, tun kisang thei pian ta. Khristian nuntakna, Christian life cihcih inah mawhna bawl loh ding bekbek kihilh hi ve. Mawhna bawl loh ciang pen bata te ya hi ve. A sia bawl loh pen Khristian nuntakna hi lo inah, Topa ompihna na ngah ciang nadinga na kizopna, to a pha, Topa tawh na kizop a Lai Siangtho sima thu na nget pen Christian life hi pan ahi ve. Amen. Gamtatna pha leh ci aw. Gamtat loh pha. Zu ne khat in ong nek loh teh gamtatna pha hi nai lo, gamtat loh pha. Khaini muam khat in ong muam loh tak teh gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha. Lo aih cia maw, nawn lo aih cia maw. Nukil sung pan zatep san na leng khen a. Hong suak khia ei, zangtep suk vau va ve. A khut a khaini khat hum te tai kua bat la khia maw. I nukil sung pan khaini muam san i leng khen a guai. Zukham san na leng khen a. Leng khe lo na hih manin zu ne lo zatep lo a na om pen gamtatna pha hi nai lo. A zian. Mi hi pan ak zatep a om na om lo ak dan. Tua kong gen pen Topa tawh na a om khop theih nading pen Pasian tawh na kisetkatna, na kizopna connection, Na thungetna, lasakna, aman hong zui sin uh, Late nambat 5, tang 3-na. Topa aw, zingsang simin ka aw nong za hi. David in ah nipi ni zingsangin ka aw nong za hi ci lo, zingsang simin ka aw nong za hi ci. Pasian kiangah maw. Amen. Johan a lian 10 a neu 27 ah, ka tuute in ci aw, ka aw za hi. Nang Pasian aw za ding, Pasian in nang aw za ding. Halleluiah. Rom a lian 7 ci aw, a neu 4. Khrist tawh, Jesu tawh nupa na hi uh hi. Jesu tawh nupa hong ci ngeu mawk ahih cianga Topa nang aw za den ding. Nang Topa aw za den ding. Pasian tawh na kizopna, aw zakna a tam nak leh Mosi mah bangin a tanpah loh hangin na maban na nuntakna pen a hin lo a phamawh ngiat a ve guai. A maitang hi a khiatna hi a, Emmanuel cihna hi ve. Halleluiah. Stephen a dengten dengdeng a, a hang a muten bang ci, vantungmi bangin a maitang hi ci ziau le lai ve. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah sung a guai. Tutung, ya, bang hiam na gam minte aw thei kei pahpah dong aw. Ei khot ya, ei tau lengte, numangte omna. Aw, tua lai-ah. Lo thei mengmeng lo i cia tua lai-ah. Numangten thu ngen ding a hong samin thu an va, an hong vak un thu ka vet kei leh a tapa zong a man zong hong gen le kikhop zong a uk lo khol lo hing ci. A yang Sia Thawn, tentan na piakpiak laitak kei kapkap. Nang la thei lo, nang maw na maitang heha in kei tua sungah na kapkap cia teci na up ke fong set le cin hong ci ngiat ai. Topa min tawh a mantakin teci ka pan hia, ka kicuan a cih lam a gen hi lo zaw in ah. Topa tawh a kizomte pen hinna nam khat a neih lo a phamawh ngiat hi mawk ai ve. Hei! Pongman melmul ci bia thei lo. Mana pen zingsanga kia in tawm in tui phot. Zingsangte zong kia tawm, bema khol bil kei ci bang thei lo. Mana thak, mana thak, mana thak, Topa ompihna ci uh le. A thak, a thak. I nuntakna sungah om den ding. Amen. Khut bengin a kipsak ziahziah bang vai. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni-in ah Emmanuel a khiatna pen nang na hi hi. I Topa minthanna tang ta hen. Tua hi ciangah Sadrak, Mesak, Abednego te meikhuk sungah kikhu lai ve. I siapa sak hilhcianna zong za kai ve. Thangah kai ve. Sadrak, Mesak, Abednego te meikhuk sungah kikhu lai. Aina a behte tawh kikhul le kangtum ding ai ve. A khuapih teng tawh kikhul le kangtum ding ai ve. Aina le guai. He, mipil mahmah honkhat tawh kikhel le kanglel ding ai ve. A uanau teng tawh kikhel le kanglel ding, amah Emmanuel tawh kikhia mawk ai ve. Amen. Amen. Topan ei lam hong kop peuh leh tawh kikhia mawk ai ve mah. Roma lian 8:31 tawh kikhia suk ahih ciangah, lawmte, meikhuk sungah kikhia pen Pasian in tua lai-ah aircon vot hiauhiau dingah vahpih mawk. Na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing ci mawk. Lawmte in lak hiam tua a meite bang pen amau keyboard dana zang ci ai ve. Kei lai sa. Om tektek mai tua dan khong. Lawmte meikhuk sungah kangtum ding pen amau kiang kikhia loin Emmanuel khat tawh kikhia khawm mawk ahih cianga Topan meikhuk sung pen amau dinga pawrabian ding, aktui dinga bawlsakin a mel uh bang hoih zaw ci lai mawk ai ve guai. Amen. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih cianga Pasian tawh omkhawm uh ahih manin, Emmanuel ahih manin, milim mai-ah a kun loh manunah meikhuk sungah a kikhul sawm kim lai, kikhul lo kik hi cih khat na hi leh bel ko sermon ta dinga nuamin no zong amen nong cih dan uh nuam ding ahi ve. Hih pen khazia hi mawk a ve. Kei deih dan bang hi leh pen Pasian tawh kizom inah thu a ngen ngiat uh leh kumpipan meikhuk sungah khul ding ci-a a mei zong a kuang liahliah sa pen kikhul lo kik hi. Halleluiah hong ci leng nuam ahi ve. No zong amen ci pah ding bel. Ai anga khazia pen meikhuk sungah kikhul veve. Topa tawh zong kizom kei, kikhul veve. Meikhuk sung pan Topan honkhia lo, mei tawh katlupna nading pana a honkhia i Pasian hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Amen. Jesu tawh Emmanuel lete maw, haksatna khuk sung pan suakta kei ni cin, tua haksatna tawh na kat loh nang, na sih loh nang a hong Emmanuel i Pasian ahi hi. Sikkang, ei lamah bel sikkang na zang pha kei uh cin ahi lamah. Ko sikkang a khuh hi na, sikkang ci ni thugen nopna. Sikkang i khuh pen guah zuk nawn loh nang hi lo e guai. Sikkang in i khuh pen guah zuk nawn loh nang hi lo. Guah hong zuk cianga i dal nang ahi ve. Jesu nang tawh hong Emmanuel nang pen haksatna na tuah mahmah loh nang hi lo. Haksatna tunga na gualzawh nang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hey! Haksatna sung pan suakta nuam ta ing, haksatna tuak nuam nawn keng na cih leh si leng vai ve ngai ve. Han khuk sungah om lete zetna lang pai nawn lo ding, nang kuan man hong zet nawn lo ding. Hei! Tuk nawn lo ding. Ai hanga tunin hingtel ta lai i cianga tua haksatna tunga hong gualzosak piangthakte Khazih sian pen tua hi maw kei guai. Kei ka pianthak tunga ken ka lawp lua kai cia ka lakkhial khat om ai ve. Tun kipiangthak mawk cih peuhmah pen Satan in hong nak kihta lo ding. Hi pah lian ka tal bang a tang veva dia tuat kaih cianga pai pah dina. Haksatnate khong na kitut ding, pawlkhatte bang dai a kan nan lote bang na muk tu ding, kilum let phang ding. Haksatnate na tai ziahziah ding cih dana ken a lak ai ve. Na hi peuhmah tapa lo. Piangthak khin semsem, thupha sang ding semsem, Topa ompihna ngah semsem, na mai-ah a gina lo lom khat na om in, a hang tua tungtawnah nang gualzo phei, pai phei, gualzo phei, pai phei, piangthakte Khazih sian Pasian tua dia koih ai ve. Halleluiah. Haksatna tungah gualzo ding cih pen piangthakte lampi ai ve. Lupna tungah gualzo om na. Lupna tungah lumlum in hamham in tangsia salsal in ah kikhuatkhuat in online tutu in a gualzo hi cih bang kizang ei lo. Gal omna munah, haksatna munah, gensiatna munah pahtawina om ai ve. Natna munah damna om ai ve. Halleluiah. Tua cianga Daniel te pen Emmanuel tawh kikhekhawm mawk ai cianga hih thu piangthakte in i theih mahmah ding thupi hi. Tunin na kiatna mun thupi kei. Na thong sung hih phamawh kei. Na Emmanuel na in thu a sai ai ve. Amen. Daniel bang koi-ah kikhesuk cei a, humpi kikhawina sungah ci ve tua. Ganhing humpi. Lawmte gilkial a gilpek dikdek a kivei dengdeng kim lai. Balzan khat suat hi ven. Ai na. Ai anga Sia Kam Hau bangin a gente thangah ka vem hong telsak deuh sia ve, mitkha bangin mu kei ve. Daniel a kikhiasuk takteh Emmanuel tawh Pasian tawh omkhawm a kikhiasuk ahih cianga, ai na, a humpite bang na om ngiangia ina, oh, hong tunghak bilbil si cia. Tun sung khat pan piang hi ngeingei hang cih sau hi cia. Tun sung khat pan piang hi ngeingei hang e ci na. A pet thei ding khempeuh teng pen a behte suak mawk. A tuni taka a ne nuam, a lu a pet kham nuam pa pen a tanute na suak, a haitawite na suak, gal om nawn lo bang hang. Humpite khempeuh a pawl suak, a hang bang amah e, amah kiang kikhia lo, Emmanuel tawh kikhia khawm hi ve. Amen. Kumpipa zingsangte a paite a kithei ve. Daniel cia aw ling kawma va sam hi ve. Ai na, Daniel in a dawn mah, a dawn kikna pen teci panna hoih mahmah le lai. Hong zui le, kumpipa aw, Pasian vantung mite in humpite kamkem hi. Ci ziau e. Amen. Amen. Vantung mite in kei hong kem hi. Hi le bel ei a pen dai luai ve. A Daniel bel thupha la kipiak beh lo, la kizutzu se lo. Se, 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 se. Hapa, pa, ci zong om se lo. Kha Siangtho dai zong kikai lo. A Daniel bel lum vat a tu ve, a taw bang tat din nan phial ding a um kai ve. Lum suk vat. A Pasian in bang bawl hiam ci le, kakuaisi bawl lai ve. A pet theite kamte kem ziau ai ve. Thupha hong pia kei Topa aw, ci-a men liailuai a Pasian mawhsaksak lo ding. Na thupha deih khempeuh na ngah loh sang hong tung ding gimna, cancer khawng hong tun loh vai veng zaw ai ve. Mawtaw 100 na neih sang cancer na neih loh hoih zaw lel ai ve. Thupha i ngah loh sang ci aw. Hong pai ding gimna, hong tun loh thupha hi zaw hi. Amen. Halleluiah. A Daniel kihit ci koih lel aina, nang hong kihit ci koih ziau lel a, pet thei teng Pasian in kem ziau lel ai. Biakinn le inn kikal tai viauviau hi ve ci. Nai cingta a tung hi lo, Topan hong kep mana a tung nai ve. Minute 15 kitai e, kinga lo. Topan hong Emmanuel kei leh nai 200 na pai zongah tung lo dih lel lai. Aina khat taih lum lete bang ci ding? Hua. Tau sau bulh ding. Hi mawk hi ve. Tua ciangah tunin a pongman hi lo. Thupha ngah keng cici sek aw. Hong tung ding gimna tampi Topan hong Emmanuel inah hong dalsak den. A tetkeh si le kakuai si koi deih zaw gen mengmeng. Zat tektek ding hileh na pumpi tungah zat lo. A tetkeh si le kakuai si koi zat ding uh zaw. A tetkeh si cih pen zatui min, zatui sensang mahmah hinah, tamaro a sente bek inah zat huan a ngah hi lai e. Siavuan mawkmawk ten la a pangpi khawng a mawk dawt hi lo inah. Aina siavuanpite bekin a zat huan a ngah hi. Manpha mahmah a si ding lian khat sun le kal khat a khan hi pah lian. Nak sensang lua. Aia, a sensang mahmah hong kizat le lemtang nawn lo vai ve. Tuang kisun peuhmah le bel nai khawng ki-en pian dingin siapa phone na set nai uh na. Aina siapa zong thu ngetsak takteh Jesu liamma dam zo hong ci ngam nawn pha lo, amah lem nawn lo vai ciang. Leitungah hing suak ding ka om kei uh hi. Kei zong a si ding ka hi. Amah lumuzi thunget hong pai ta. A ciah takteh Lai Siangtho sita di en pian taina. Lametna nei lo mite dah bangin na dah luat loh nading. Lai Siangtho sita di khawng pai ta amah. I tai ciang maw? Tua hi ciangah a tetkeh si hong kizat nak le tuate pawl a hui hong pai ding. A yang kakuai si cih pen a tetkeh si a kul lohna ah tua kizang lo ding hi zaw mawk a ve. Amen. Tuni hih lai-ah lungdam bawl nuamtakah biakinn ah i tut ngeingai maninah na inn ah suaitawi khat na om seisai sam ken cin. Aina, a yang suaitawi khat sang a manpha zaw, natsia sihsiate hong dalsak den, kakuai si hong pia den i Pasian hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Tua ahih manin Pasian phat ding pen thadah lo ding. Thupha i ngah manin ci aw. Pasian i phat thupi a, phat dingah kilawmpa ahihna tawh i phat thupi zaw lai hi. Amen. Na thangahna tawh na kikhop hoih. Thangah takeh kikhawm ding hi mawk ai ve. Thangah takeh khut beng ding hi mawk ai ve. Amen. Hei! Hei! I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ciangah tunin a Emmanuel a na thupi na hi mawk kei guai. Topa minthanna tang ta hen. Joseph amah Topa ompihna metmawh daw khat na nei, Emmanuel na nei ni mawk ai cianga a uten zuak. Hi nai kei, dum sungah khia. Kumpipa ding dum sungah tuphot. Mi zuakin khawng, sila kuang khawng sawp kei, zenna khawng tuak kei, thong zong va kia. Ahiang amah a kiatna peuhpeuh ah dum sung hi ta leh Emmanuel tawh dum sungah kizuak ta leh Emmanuel tawh kizuak khawm ahih cianga kuan sawp ta leh, sabuai thu ta leh, na ci uh na guai. Hei, an kuang khawng pakan khawng sawp kei ta leh, sila hi ta leh amah Emmanuel tawh om lel ahih cianga thong kia lai Emmanuel tawh kia khawm. Ama dinga haksatna khempeuh Emmanuel tawh om ahih cianga kumpi lampi ding Topan a zawi tua banga tawnsak hi lel lai ve. Topan nang om khawm peuh leh bang lai, bang ni sanit hong tawnsak ding cih a kithei lo. Lai tampi tak, lapsangna thusim tampi tak a nei Pasian ahi hi. Koi teng hong tawnsak ding hiam cih en thei lo hiam, thei zong kul lo hi. Topa tawh na om khop ding thupi lel hi. Halleluiah. Theih tektek kul se lo. Topa tawh omkhawm ni. Joseph pen Topa tawh Emmanuel kei le laih cianga bang le bang le kumpi tokhom hong tut takteh a ute a mai-ah an tawh dinga hong pai maw? A zuak teng mah, duma a khiasuk teng mah, a nawlkhin a pampaih a gensiasia teng mah a mai-ah hong kun kik ta. Amah Emmanuel mawk ahih cianga. Halleluiah. Amen. A yang Topa tawh Emmanuel taktak pa a thupit dan pen, hei, tuna seng ngah ta i ngei maw? No kei hong zuak khia maw? Duma nong khiat uh ciamteh lai, a nai zong thei lai ka hi. Ha! Cia video manzaih dingin vua pah ding, Facebook ah tento pah ding. A yang Joseph in tua ci lo, lau kei un. Bangmah cih lo ding hi. No bel duma hong khia dana a tuat hi uh cin, hong zuak dana a kituat hi uh cin. A yang Pasian in kei hong lap nadinga no teng vanzat pak hi uh cin, lungdam kong koh zawk ding hi a ci ahi. Amen. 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 Hong gen siasia, hong ngawngawng, hong nawlkhin, hong gen siasiate khong ni khat ni takte lapgip i piak lo a phamawh ahi ve. Joseph a khiasuk teng mah mai-ah kun khekhe kik le cian na Emmanuel na a na thupi mahmah na hi mawk a ve guai. Halleluiah. Patau kei un. Kei lapsangna ka ngah nadinga lusuh bu dinga no teng hong kizang pak hi. Lusuh bute bang an vak ding. Ahi na le amah zat lan amah hua kumpi tokhom a tut nadinga mi hon khat zat loh phamawh mawk hi ven. Amen. Sang a kah tohtoh le Joseph Egypt gam a kumpi a suak hi om ngiat lo hi ven. Na ci uh na. Minam khat zong hi lo, Hebrew mi khat in Egypt minamte lakah kumpi va sem ding, leitung dan peuhmah a politic tawh hi thei vet lo. Me ngah theih nang hi lo. A hiang Pasian zia hi mawk ahih cianga kuate zang, a ute mah zang. Zuaksak phot, dum a khesak phot, awngsak phot, gensiasak phot, zuaksak phot, a deih lo khat omsak phot ahi Pasian in. A tawpnate kumpipa nangawn mang lamdang lua khat mansak. A khiatna zong a thei losak zong Pasian mah. Joseph a lapnop pa kilam thei lo ahih cianga kuan man a mang a khiatna thei lo. An huan pan sorry, an pia pan sorry kumpipa. Thong a nong koih lai-in ah mailam thu a gen kei ka mang hong khiatsak. Tua bang, tua bang hi a cihna le, aw, Topa ompih, tua bang om le, vasam koi a om hiam ci, thong sungah om hi ci. A phamawh kei, a omna mun phamawh kei, ekbuk a om zong pai va kaikhia hi ta. A omna mun thupi nawn lo. Amah Topa ompih pai le lai ciangah kisamkhia hi le lai ve. Amen. Amen. Ute naute, tuni-in ah Topa ompihna a ngah ngiat tanu tapate hi ding. Amen. David Topa in ompih ahih manin lian semsem hi. David Topa in ompih ahih manin a tam ngai tum tawh Saul sungah kha gilo taikhia hi. Ahi na le guai. Tua ciangah tun keyboard zong kitum thei tek, drum zong kitum thei tek, guitar zong kitum thei tek. Ahi hang nang tum tawh mi a kikhel, mi natna a dam ding, mi in tha a ngah ding cih pen Topa nang hong ompih ding thupi ngiat mawk ahi ve. Amen. La bang na sak ciangah gamui ku bang dingin fikhi tawh na tai veva zongah mi in tha ngah ding. Siam ding hi lo, tha ngah ding hi mawk ahi ve. Hong kingen kik thei ding hi lai ve. Tuni peuh hong kingen lo mawk in ah, khat hong sa lai vet ning hi ci mawk hi cia. I lung. Tua ciangah Topa a diakdiak in ah hih pulpit lam tung, hih tung lama a omte zong nakpi takin ah Emmanuel kisam hi. Nang lasak, nang khutvik, nang puansilh, nang diandan, nang guitar tumdan, nang drum sat, nang keyboard tum, a nel ngiat dinga Topa Emmanuel na ompihna a kisam ngiat ahi ve. Khutbetna tawh na la ziahziah bawk guai. Halleluiah. Tua leh ka tawp nadingin, tua leh bangci leh Topa eite hong Emmanuel ding hiam? A Lai Siangtho sungah Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Tua pen a Lai Siangtho pai hi in zong i gei-ah om mah hi. Ahi na, ahi a, ei tawh a omna i tungah a kilatkhiatna hong kisam ta hi. Tua pen na hihna khat hong kisam ding ahih manin bang hi ding hiam cih leh Pasian tawh i kizopna thupi hi. Pasian tawh kizopna ci uh leh. Thudang hi peuhmah lo, a thuthuk ngetngut zong hi lo, pilte ta zong kul se lo. Pasian tawh na kizopna pen khatna thungetna, nihna Lai Siangtho simna, thumna biakinn paina. Amen. Biakinn pai zong lim ngaihsut vua guai. I inn ah zong a kingah lele thu ngen leng kul se kei, inn ah na nget loh phamawh hun hong tung lel inteh, zan lamte tung zo nawn lo lel thei. Na cina le zong tung, li phiat ngah leng zong tung lo dih le lai ve. Inn ah thunget khawng pen, inn ah thalak khawng pen batlak khol lo ding, pai tangtang ding. Pai zawh lai mah pai ding. Pai sawm le cin pai zozo ding. Pai lo sawm lo na lak leh pai lo tektek ding. Tua ciangah biakinn mah ah Topa phat ding. Halleluiah. Amen. Late 122 sungah bang ci ta? Topa biakinn ah ci le, pai ni na cih uh ciangin kei ka kipak hi. A biakinn ah a Pasian phat hi nai lo, a thungen hi nai lo, a Lai Siangtho sim hi nai lo, halleluiah a ci hi nai lo. Koi, nang kithawi nai lo maw, na Lai Siangtho ve, na sumpi ding om na koi, mawtaw koi ah i kithawi teng Topa lungkim ta ing ci zen ahi ve. Amen. Amen. Kikhawm ci le. Kikhawm cih pen mi tawh kipawlkhopna hi in, mi tawh na kikhopkhop theihna, i kipawl theihna pen khamitna nam khat ahi ve. Mi tawh kipiang, kikhawm theih lo cih pen ganhing ah zong ngalkhat bek a ve a tangtan. Ka uat gen mahmahte zong a zadah pian duh hiam thei khangin, han laka dawi lutpa pen i siate khawngin hong genteh. Mi delh gawp hi cih khawng, amah le amah suang tawh kisun liam hi cih khawng ahi zong, aina awng gawp hi, puan silh nuam lo hi cih khawng a tampi tak kigen hi maw? Kei Topa in hong telsakna khat om ahi ve. Hih pa dawi lutna pen koi ah kilang, a kikawngah a hapak zong hi tuan lo. Han lakah, mi lak vul lo. Han lakah om hi mawk a, mi tawh vul lo. Tua ciangah a kikhawm nuam lote pen mi lak vul lo hi mawk ahih ciangah, na pa hong kikhawm na ci, kikhawm kei e ci lo ding, dawi lut e ci ding. Tua bel khauh pai deuh in maw? Mi lakah vul lote dawi lut. Tua hi ciangah amah kia tolom kei. Aina, innkhan sung khawngah ong bambam pung mawkah, hi kei cih khawngte dawi lut na na mai ve. Tua hi ciangah kikhawm khawm ding ci vo. Thu ngen khawm ding. Late 133 sung bang ai ta, sanggam bangin pum khat suakin a omna munah bangci, van dai tui kia Kha Siangtho in na sem a ci ve leh. Amen. Hei! Lai Siangtho sungah Kha Siangtho a kibuangna, Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 4, Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 19, Kha Siangtho a kibuangna tua teng om lecin, mimal khat tungah kibaw ngei lo, a lom lakah, mihon lakah. Papau a cih khat dai kawmah a din khekhai laitakin Kha Siangtho a kibuai om ngei lo. Lumna khan a lum a naksia dapdap a kha a tang hi om ngei lo. Aina, kikhawm khawm ci vo. Om khawm, phat khawm, lam khawm, tua sungah na kisem ahi ve. Halleluiah. Topa Jesu khomun le ngasa a hawm lai-ah zong a innah lawi innah a puak kawikawi hi ci lo ahi ve. A lom lakah a theh phei ahi ve. Tua a lom lakah om tengin a ne kha in a ngah kha lo teng tawh, papaute no hong pai zo lo maw ci bang kipuak hi zenzen lo ahi ve. Behlap leng maw? Tuan cingtuan tingteng paina cingdah vei. Tuate zong puak vo ci banga kihawm hi lo. Hih lai-ah a kikhawm zahzah teng Topa Jesu in vaksuk ziau, a dangte van nawn lo. Amen. Topa mana an thakte na nek nadingah a lom lak mah a om ding. Nungah Sia Tha Mung in a gen khat tha ngah kai ve. Sia Lal Note kiangah Aizawl a gen hi na. Nupi khat kikhamisak lua ci. Zungthu zong bel ngen zo ci. An zong tang zo. Tua no biakinn ah khaini muam lom lak khawng, gilo lak khawng tua. Inn ah kei kia om leng nuam zaw se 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 se. Halleluiah sa. Se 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 se. Mi tawh om ciangah ah! Cia man mi namsia sa dede. In kikhawm lo. Kum thum kikhawm lo. A inn ah om. Pasa pa zong pil ka sa. Va pai inn ah, Nu Cing aw, ci pong dih ni. Hong kikhawm in, ci lo. Nu Cing mei awi a na om ahih cianga, Nu Cing mua tai tep tawh, a meikhuk a mei-am lehla khat tepin, a mai-ah koih. Pau lo. Tutu nai lang khitte tua mei-am le la pen hong muihmuih, hong muihmuih, hong muihmuih, hong mit. A mitte tep leuleu in am hon lakah koih leuleu. Tawmtawm ah hong am, hong am, hong am, hong am in am suak. Pau lo, tuate ciah. Kha Siangtho in theisak lian. Na kha mit mahmah na ap le la hang nang kiat na om om le hol suak ding. A lomlak mah om le te am zaw ding ding hi mawk ai ve. Amen. Kikha mi lum thei ai ve. Tua hi cianga i vek mah biakinn pai zong a pai tangtang cih pen i kizopna lakah a lian pen hi. Amen. I sumpite tua pen i hihzawhna tan zong ci ni in, kihanthotna zong omsak nai dah ni in, tua a lai khat ci ni. Aia i kizopna pen thungetna, Lai Siangtho simna, kikhopna, piakkhiatna, hih teng a loh theih loh, piangthak khat hi nak le a loh theih loh. Piangthak in kikhawm nuam kei a cih bang om thei lo. Piangthak in thu ngen nuam lo cih bang om thei lo. Piangthak in la sa nuam lo, singbul banga ding ngenga cih bang om thei lo. Piangthak limlim nak le khut bengin la sa ding, thu ngen ding, i Khristian nun ding. Mawhna bawl loh ciang hi lo. Tua teng ding Khristian nuntakna. Mangngilh ken, tua tawh Topa tawh na kizopna lenggui hi. Keimah tawh kizop. Ai nak le bel khangnote Topan ompih ngiat ding hi. Na maban uh limci ngiat ding hi. No a mun hoih a li a tukha naih ciang uh a, hih lai khawngah pen milian na suah nang a baih mahmah, Topa lapsang nang a baih mahmah mun aih cianga ai nak guai. Halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Lai Siangtho bang pen i sim tawm a Topa aw i zak, tua mah a thupi ngiatngiat. Tuate tun lai hih i phone sungte ah Pasian kammal pulakna tampi tak om aih cianga tha a la thei tampi tak om ta hi ve. Aina nunga kua le khat bangin Sia Thawn, Tulsa a na thugen tentan na piak pen ngai i ngei hong ci ziau se lo. Tua tan na ci, na tun na ciang zo ta ing, a dang teng zo nai keng. A zawh na tan a man awp lian a man loh teh i musan in hong hong ci dan kei kiang hong hong thak lo. Tua hong ngiat, tua hoih taka Pasian kammal tampi tak hih sungah om ta ih cia Topa tawh i kizop nang pen a baih mahmah laitak hi zaw hi ve tu laitak pen. Halleluiah. Muhna ci vo, zakna, pauna, hih teng peuhmah in na lungsim a control hi, na lungsim in na kha a control lai ve. Tua hi cianga tua i muhna le i zakna le i pauna tawh i lungsim control in siangsak le teh na lungsim in na kha na control aih cianga, tua teng a kizom dimdem aih cianga guai. Tunin kampau mukpau a kipan a hoihte pau ngiat a, a hoihte zak sawm a, a hoihte muh sawm a, i kithuahpih zong mai-a tua peuh tawh kithuah thei ing ci hi lo zaw ina, Pasian mite aina Pasian tate kikholhna mah nuam mah taw ci ve. Halleluiah. Tua la sa mah dih ni. Tua la sa ni na, tunin Topa ompihna a ngah tanu tapate ahi ngiat dina Topa in thupha pia ta hen. Nang tung panin teci panna tampi tak gah khia ziahziah ta hen.